ole rapchung channel chung kwate chibai le vek ule hebraival samsona episode rukna ngai thale ang o samsona omna hebron khopuya kaltura marisa I afe chhuani chuan khwaljin thanem tak zinga telve in Israel ram optlang ram china khochak lampanin ankala an khwa zora atang hian chuti taka hla chu ala zin ngai me lo wangin ma ni chawakal hi a hlau em mai ani an khwa atangin hebron khwa hi a hlashan lova nikhat nileng kal chau ni in tlangram thengthonwam tak tak paltlang angaya hetianga kongpui lun le nuam hinima se meiche tan chuan ma ni chawatei ero chu a him chuang lo engtika le khoimhuna nge swam mang an lo lan don ti chu thilhria thar satak ani miao wangin chung kodang zinga kaltel ve chu a him ber reng ani adiarin alu chu atuama mi ten tu nge ani le engmi nge ani an hriat adu lova chu wangin a in thup thei ang bera om adu awangin mi zinga po omdu lovin atlafal lui sham zelani samsona me umutur chuan athom hnonei that berbera han in thuam chu du hle ma se khwaljin ho zinga mi mit alafal bi kangti a hlawa wangin amol thei ang berin a in thuam ani sumdong hausatak fanuna fam chu samsona ro relaya Israel mi ten an mu phak ang thomhno tha le manto chi sang India ramatanga siu manto ber chi te ai kupta atanga puan thachi local te chu marisa ite po hian anzuar ve a chung zinga mi chu duang ang lo thingin athom no atan alo thui ve thinani samsona ahmu lo no hian ansum don nalama nasatakin tan ala chowa ma ansonin anun tepo ahlim em thinani pasal nei lovin laleng ma se an then omte nau pang a chon chai thin na chuan alung len a hnema an kho chunga tanpui ngai te tanpui le mi chomdola a hun tam tak a man thin boka wangin lung len le kho harpo a hemang lovani samson angai to chu apianga a thin lung lingjum takin a chun angmaya ronna zor thin chu shereng ma se heti taka ama mu cha ka ala thok chuak thei fo ero hi chu mak atiril ru hle ani ti chuan ama apo in athunun thei lo chak na chuan apo kalmia wangin marisa I chu ama a engin nge lo muak don ti po ngai to changmia lovin a pen chuak ta ani he azin konga hian tuma awabe masalova azin na chan midang te hne na soi phei chu atum lo hle ani mi chi sang mire thei bakber ve tak tak hebron khopuya sumdap tura kalte milian le khosa thei tak tak andor bungrwa thanem tak ne na kalte le philistia milian Israel te chunga rorel tu nirenga la in ngai tlat tho te chu azin pui te an ni a heng ho zinga hian mei chethil ti thei eltiang samsona mu chak em tu po atel ve rengani ti marisa I hian sia sezong rilru ha luat wangin adang sop nge yang hetiang thil hi shelo ma se arilru a chuan samsona thinlung le tharau ta na fe chuak ani chu a in shet renga wangin arilru chu manmo na in akhata in tlan siak na zinga telve angshima in ngain kalwat wat chu athil du berani baria tha sakor tolai lir rangka chaka chei moi pu in marisa ite jin kong hi ronzo ve in khwaljin nol puile changche tak kho chu olsam takin aron tlan pel pura atolai lir chu nisa hnuaya atlan de zor mayani heng juda khwaljin ho te hi baria tha sakor tolai lir chau lo po tolai lir dang nal le changkang tak tak engemaw zatin anron tlan pel nual boka hetianga ron tlan pel ho te hi chuan ke akal khwaljin ho te chu engte wala ma an ngai lova tuma han chu khala antum heklo baria tha mei a thut na ding lama thu mei se mel tha le du om eltiang chapo boxi hi marisa I hian tu nge ani ashelova marisa I hian samsona chu amangaya wangin mu achak em angbokin he philistia mei chhia hian samsona chu ati sachak na ti hlo tling tur le a chapo na awangin mu alo du ve ngoi bokani
hetiang thu in thup hi baria tha po hian athil hriat phak bak ani a mei delili ril ru phei hi chu a hrelo hul hwal ani he no chi zuar no hian samsona chanchin an soi alo hriat ve phata tangin ani telin a mel mu achak na azwala eng ang fakawa thlem thluk ol sam nge ni ang ti chu aril ru lu tu berani a tuna hian amangai marisa ipo in aron pan me kani ti phei chu ria se zong athik thu ati cheve via win arin ombok he mona remna palai na thok tura fe chu atum laya baria than a han som ve hlau mai hian delili hi atilom ema a mel le chizia a achak zia chu tilang lo ma se a pathian atanga mal som na adon ro pui tak angai hial wangin samsona mel a muchak to lutuk chu azazek zek mai ni he zin na a inbel tur thom no po athang uluk kher mai a thom no zinga a in me berle ataksa po langtam berni a hriat thom no chu awa phor chuaka ataksa le mai lang lai te cheinan nileng hun a mangani rim tuipo athul khung le ro ber chu la chuakin a in hnoya adu to ka a han in chei hi chuan a voi khat mel hi to man an tuar lo emo ti mai turin Philistia lalle mi thafa te chu kherthluk theilo anei meu lo ani ber Samson a phei hi chuan thachak na ro pui tak nei ma se mei chelama chaklo na nasatak anei ni ti delili hian a hrele ngal si a chu wangin a mu ngei turin voi khatlek a ma a awa in tok dar phot chuan adu omna chuan a bol a manin a ring tlatani he anung zui pa ang hian delili hi chu heprona hian an nam thabar tak chan chhuwa tumakal ani velova an nam tluk le tluk lovin alaka hian kongro engma asu heklo samsona hian an nam ati mual pho po hi a eng hel lova an khopui kongkhar pui mual pho taka aswan sakpo hi a eng to shan lo bok atumber ero chu an khopui kongkhar pui rutu mishing hi ama a apum bil theinana athin long ruk sakhi ani a mishing zui baria tha tan ero chuan he an fe chhuwa tum hi thilchak om tak ani shan lo samsona sapatal zar zawa Philistia mi ten eile bara har satna an lo ma chonta ka tanga tlan chhuana kong dap turin samsona hi inrem na thuthlung nei pui turakal ani don wangin atan chuan thilchak om tak ani lo re ngani anjin konga chuan thil tam tak angai tu ani ti hriat takin baria tha hi angoi renga abula a mei hian han churin han kwa vel se ati hle maya abula mei chedu om tak hian an mel malaka Philistia chu zorma se ama tak hi chu mi huai sen le tlom ve ngai lo ani zia thute ron fa se atiril ru hle ani delili hi chuan chutiang lam chu tuna tak hi chuan angai tu a phalo a thutna bula tolai lir pindan chu a honga thil thui tak ngai tu ani om takin an kalkong te chu a thlir veng thunga an kalkonga heprai khwaljin kaldu du hote chu a thlir liam zela a moi hnoi sen te chu a kutin sei tak chuan a chul rual vela rong sen duk hi samsona po in moi ati ve nge ringa chu wangin tuna po hian korsen duk moi taka a in thuam ba ka abiang le moi te chu uluk takin aron hnoi boka atin sei tak tak te po tin hnoi rong sen duk a hnoya korchung wain ang maya sen fim ral hi aron habokani mishing nun na pelin a fe chuak me kani a nun na siam tu thisen rong ang maya rong sena aron in thuam po hi thil in cho be tak zong ani ve shim ome Israel nam rorel tu zong zong te chuan thil tum thumun an nei thewa chu Israel fa te tharau nun wak vai mek pathian kong ko mu le hi ani an thil tum chu thumun vek ma se an lo chor chhuwa hun laya an hnam le khotlang lo in song bol dan chuan an nuna omzia anei thui ema an khosak dan te po a in person em bok thin rorel tu then khat te chuan lunga na bik nei lovin an thut mun an son sek lain a then te chu puka te an khosa a an hne na tanga thuron lak tuma local te po a then te chu
sipai ho tu huai sen tak tak te an ni lain a then te chu fin na lama miril tak tak te po an om ve bok thin ani samsona po hi awa vaina ramatangin khotlang ro rel na hmuna aron wak luta chuta tang chuan indo na tol chara ke aron pen le ta ani inpa ngai sak noya akhosak nu in puk rim chezeta te akhosa thina tuna zet chuan hebron khothiang lim le nuam taka lal in ro pui taka akhosa me kani hebron khopui kil khata hian an ro rel tu samsona chen na turin in ro pui tak Israel mi pui te chuan an saksaka he muna hian pindan zau thatak a omboka he pindana hian an zinga thubuai rem ngai ang ang te chu alo rem sak thina voina nge po hian thubuai engemaw zat te chu alo rem to nge ani tlailama ero chuan sabat ni a intran to awangin na tho athiang to lova chu tiang thubuai chu an cholna ni sabat a herliam le ma lo chuan a khoi thei to lovani rorel tu te tan chuan he cholni hi hun kho har thlak tak ani na lai te po a om thei ome ama chawa om changa ati thindan ang bokin tun tuma po hian a hun kal to te chui kirin samsona hian thil tam tak angai to a hun man liam ta ka khan za na tam tak a mu rualin pathian engkim ti theyan a hruai na ro pui tak tak te po kha a chui kira a hlim le thin a tlei rol chho laia a bial nu hlo tak marisa I a han ngai to chwa chang ro chuan a ril ru chu hlim na kara hling chun zor tu ron om ang mai hi ni in a hre thungani ani zet thi chuan a khosak boro ber lai po in a thin lung chung ril ber alwa tlat ni berin sia a mei chadu om em mei che mel thatam tak aton zinga ani hi chu mei chia ber ni in a sia ani aril ru chung ril taka ero chuan mei chedu om tak tak tam tak te anglo takin marisa I hi chuan atak sadu om na mai ba ka zun na tak akeng tel ni in a sia a han nui se te khan pathian mangai na ron pholang tel tlata a sia ta wangin a han nui se te khan pathian mangai na ron pholang tel tlata a sia ta wangin a tharau tan po cho ni tel tlatin samsona hian a hre hial nge ani maktak main marisa ile pathian hian in kong kai na nge tak nei tlatin a sia a tension theilo khopa inzial nan te po an angrum rumin a sia ani a pathian adonai ne na an inkar abuai piangin he judanula hi amit tha a alo lang thina sertan lo mei chedang akomawanga ama a hling chun tu alo oma piangin marisa I ming hian a hliam te chu ron tuam damin a in hre thin ani tuna chuan Israel mi te chunga rorelin Hebron khwa a hian kum engemaw chen chu alo cheng ve ta a pathian thuthlung angche a ro arel na konga dikna avon him chung hi chuan ami le sa te hian anun konga aserlian tak tak te hi an thei ngil saka Philistia sipai te laka ro pui taka ache thindan te kha an soining theilowa pathiana rin na nga tlat chung chuan a fin na te po bel cha in a ombok thin hetiang zong zong hian ami zero rum na chu bel cha in ro rel tu thatak ani tir thei thin ani adin mun sang tak ero hi chuan kho har na muna a hnuk lut ve chok bok Israel telal ani meulo awangin lal lukhum englai ma in akhum ngai lova mithiang hlim ani entir na lukhum le thingtlang mi ani na tilang turin lukhum engma akhum ngai heklo mipuin anzol nei le rorel tu te in bel tura an thom no thui ang chu lungoi takin a in bel ve mai thina heng thom no te hi a in me mai ba ka han hak vel te po hi nuamati a ngaya anei to hial emo ti turani ani na taka chuan hetiang thom no le silfen ro pui tak tak te hian ama hian hlutna anei tlem ema athak lel ber zok chu khohar le lunglen changa kom tur le hannui pui bok tur mishing ani zok ahun kal to ahum swal lo dai to te kha siam that le thei chu achak ngoya marisa inen an inzom lai kha chuan mipa tung chowa kalten an nei mak mo
mangai na kha nei na in ria a Marisa inena an in chu kha lai le kumkhwa a kopui ni tura a in tiam lai kha chuan atan khovel apar vulmoi em thin kha ani si a khati laya aril ruzau thau na kha bo ruak lovin pathian rem ruat na kha lo zui se zong tuna anun khwa hi adang lam ngei don si a Hebron pia tuipui kam phaizo la tanga thlifim lo tho in aron chem heu lai chuan a in chhong varanda hung la chu domin tho a han la ko ka a thil von chu nazeta mer chungin vanlam a thira a thin lunga thukhir tak tak lo lut te chu angai to zama hroi kholo tu omlo ta se Philistia mi te omna hmuna akalangem meiche pakhat zem thukin om talo se an hnam le Philistia mi te inkara indo na hi a thlengangem le chutiang thil tam tak angai to lai chuan asiam tu pathianin atan kong alo sial bum bo tak le ama po in adu than na a kong bum bo tak alo zo to le zo mek te chu angai to chhuaka he thil hi a thin lunga thil top nok in phum reng ani don ti a hre a chu wangin alung te po a cheta hial maya ani hi zong pathian du da na duan mishing zalen na ra in adel kholo ani awangin adu dan taka kalni po in a in rebik lo ama a thlem na lo om te awang khan a pathian hi amo chiat ngam lova thlem na khura ama du thu nge ya va in tat lut ani thin si a poi zong zong alo khoi to nu a po hian anun na chu atet te atang rengin a pathian engkim ti theya kuta om ani ti a hrechiang em thawani tuna tak hian abula peniala kha ron om ve se zong aril ru a zo na tam tak lo om te hi azot nge yang Marisa ipo kha abula hian om sela chuam aril ru kap tu zong zong hi a hne na abun chuak ngei bokang ama ero chu Israel nam hruai tu ani miaw wangin aril ru chung ril ber thenga mi te hril arem chan lo na lai te po omin a hrebok si a chu wangin aril ru kap tu thil tam tak te chu amal tor tlok mai ani thlifim don pa chuan asam phiar englai ma lume na bakche latem ngai lo chu a hnung lama a han the pheya he asam phiar hi naupangte ani lai tanga tun thlenga Nazareth mi mithiang hlim ani nalan tir tu danglam ve ngai lo ani awangin a chuang hle nge ani athang bona atanga an khwa zora hmuna a han kir tuma Marisa email lo hlim zia te kha khamizana apom lai khan Nazareth mi pathian rong bol tu rapiang nima se engtiknia emo chuan anupoya alanei tur thu afa tumte tak kha o ani le thla tam tak liam to ma se amit thla a chuan nizan ang mai khan ala thar si a asam phiar ka katanga Hebron thlifim lo tho hewin aron chem lai chuan inchung varanda hung na pal chu a ngenga ral hlataka tha in thlashung mel taka lo dak duk chu thlir pa in thlifim lo tho heu hne na chuan o Marisa ka bo chiat na siam thaturin le I hne na ka thutiam te kha len turin voi khat chau tal hun nei ila ka wa han ti tak em ati vong mai zandang angbokin aril rudu thu sam lo chang tu chu virthileng le borok tho heng chau an ni si aril ru beidong lutuk chuan atan Marisa ichu mual aliam to a ko kir phak ani to lova beisei le chu thilti chi ani to lova aro rel na ina ko tum le lek phei chu thil a thak top ni in a shebok si a ni khwa arei to em wangin tuna chuan leng dang khiang po a oi to ngei na ring oi lo po lo ni te reng ma se khati taka a thin long hliam tu kha mu po alo mutui to in a ring lovani ril ru beidong le lung hnur zatin apin dan re deuh rui bel tur chuan a kong khar lam chu apan pheile ta a tuna chuan zan ria cho po an ron lak sak don to in a ring ani an choron hlui tura chuan wain a om lowanga sa po mu tur a om don bok lo ti a hre sa a chu wangin cho ei po a chak lovani
a pindan kawngkhar a hawn hma chiah chuan a awmna hnuai kawngpuiah chuan buaina engemaw thawm hi a hreta tlat mai a enge ni tia a han belh chian chuan tu emaw hian a ro relna pindana hmuh a rawn tum hi alo ni a Philistia ho kawngkhar pui a chuh sak a inhung nana an phun na lam ava hoi phei chuan ama vengtu sipai te chuan an feilek mevin mi an dang lai hi ava hmu theia a pindan chunga alu le hnu chuan a choron la tu hnena chuan tunge tun ang hun sabat don zan le ngala lo lu tum chu alo tu deuh khur khura a choron choi tu tlangwal chuan tunge ani kawa enange khoilai thingtlang atanga lovak lut kutto tu emo ani nge yang alo ti a inhung na kawngkhar pui lam wathlek le pa in samsona chuan ani ta ve ang aron ti a chutia ati lai mek chuan a han bi chiang le zuala a kawngkhar pui veng tu sipai ten an lo dan mek chu kutdo ni lovin meichia ani ti azuk mu thei ta a meichia a po meichete lo tak in khui pial thazet thi ani a get veng tu ne na an in biak lai chuan alu khu na diar chu a in hlip le ngala a thil mu chu mak ati luat tu ka wangin phok zet hian azuk bi non le a karei ama mu ron tum tu chu tu dang ni lovin a thin long lo khat tu meichia marisa I hlim tha nge ani tlat mai a chia lo kal liam mai tur chu ding turin a han ko le tuara chia lo hne na chuan arang thei ang berin zukalla tu po ni se keima nge in kalo zil ve hlek thei nan heta hian ron hruai chawang che ati a pindana azan ria tur an ron hlui po ngai saklovin samsona chu a pindan chunga chuan a veiton sek maya arin le be sei ang ani nga chuan aril rulu tu bernula chu reilote a ma chandon ti na ani akor fual hak lai chuan in kho tha in bangadar thalang lian taka chuan a hat in thek vela a han in thek vela hetianga a in thuam hi marisa in voi khatma alam hungai lova engtin taknga yang mo ti te ngai to a anau pan laia a mel khan alung atileng zoma in asia a tuna zet chuan an nam ro rel tu ani to miao wangin thil tha le moi chitin reng a in bel thei to a chu wangin ani na po hian marisa I chu ati trit a hlau hle bokani a pindan ron rimai tur chu ngai changin beng alo chikar maya reilote a penri po hремai to tura a in ngaya akor fual kong hren chu phelin akor da na chhuara kor fual dang hi avakhai chhuaka a in thak pa chuan a o te han thiana ti chuan a thlenga an choda na lam chu apan pheita a meichia alo kal thu a chia hlo ten an ron hril lai chuan ril rumuang le enghel nei lo ni om taka cho ei angalan alo tumani cho ei tandon chau ti chuan a pindan kawngkhar ron kik thawm chu a hreta a o chu ti pa ngai tum tak hian lo lu dro an ti chang deuh faka a o sia in a chia hlo chuan zam angreng takin kawngkhar chu aron nam honga samsonan alo be seidan chuan khoilam kut do emo ron hroi lut chuni se akebula ron bo khuptir tur heni a ma se chutiang thil chu engma a om tatlat lo maya a chia hlo chuan mang an mel zet hian kapu he meichia hian I thian nu angin aron in chhal tlat mai ron mu che atum lui tlat awangin kawngkhar veng tu te po in an hnot bo thei tlat lo aron ti a chu eya akun lai chu ron hoi chuakin chu eya akun lai chu ron hoi chuakin a chia hlo pa chu rum zet hian aron mela vin angreng tak hian meichia a khoilam meichia ma ka hrenek love aron ti a heti taka a chia hlo pa a han chai hi marisa I ril ruti nat atum wang hrim hrim ni lovin a chia hlo pa mu a in ti rin om atum wang zo kani he athu soi hi marisa I po in lo ria se anuna meichedang tuma an om lo ani ti samsonan alan tirna te po ani pakhat bok tin hetiang takariangin amangai samsona hi alo khosa ani ti marisa in aron mu phei chuan alainat pha em in samsona hian aringani aril ru a chuan marisa I thlak lel na alo zuala
ama hriat tawk lek hian oh Marisa min han bel chiang te ka hmangai che asin a han ti a heti tak hian he nula hi hmangain thlahlel ma se aza omna chu hum hram atum wangin lobo huam ero chu Samson a hian atum chuang lo a che a lo pa chuan ani tak chu kapu kan tir bo nga lange aron ti a Samson a chuan a chu ei lai chu cholin o a han thian te a che a lo lam chu ron hoi phei le aron hoi phei le a tha khopang ma se ngoi lok te chuti taka mi hmu du a local chu enge a soi du te reng I lo ngai thave reng te ang aron ti a che a lo pa chuan ro rel tu za om takin a soi ang chuan I du chu han soi ta che tu nge ini a enge soi I du chu soi ro a han ti a aron kalna kong a thui tham em wangin Marisa iding chu chaulat tu ka wangin atlulo chau hian I to a mihring hmangai ber le englai ma a thei ngil thei ngai lo le aza em tlangwal ani to veinen an hnam ro rel tu miza omber alani le ngal si a an in hmu lo na ni khwa rei to a hetianga ro rel tu thom no Samsonan a in bel lai phei hi chu ala hmu ngai lo wangin a taksa chawle ril rushil hai chi ai box si chu alu a hai tatlat maya a thei to pa in ti pachan a han tum ngial po in a lei chuan orol a chwa sak thei tatlat lova a khup te chu zoin a in khong ta hlok mai ani ti chuan chople chilin chu pindan chu lo thim mu phian a sia a tha te chuan an phat san zo tak box ya wangin adin na hmuna chuan atluta hnok maya Samson a chu ranglu tukin aron zuang thova a hmangai Marisa itlutur chu aron doma alo ma chondan kha a in thiam lo hle maya abula loading zum reng a chha hlo hna chuan ranglu tukin tlan chuakla doctor vako watro ati tuar maya an pu ber meichia ne na tha fal chu a felber lo po don chang to lovin chha hlo pa chu arang thei ang berin atlan chuak ngala Samson an Marisa I a han boy som lai chuan a thin phu te chu poiti luat tu ka wangin a in thum ron tlut hian a sia ama hriat tok lekin o nula a han ti adim thei ang berapum kangin khum pakhata hian meise nau pangin adu em nau telem dim thei ang bera amut ang mai hian a han muta he meise hian a mai ala khu tlata wangin a mangai Marisa ipo alo ni lo ve thei tho bok ngam lovin meise mai khu na chu Samson a chuan a han keu hong de a mangai Marisa I chu alo ni ngei mai kumrei ngial a hmu lo hnu po in a mel moina le du omna chuan wai mel ala pulovin a sia ching zo omlo biang moi ber vot ngia ya chuan amit tui azu farhial nge ani a thin longa riak reng thin chu nula adu na le thlaklel na chu ron so sang thar le in a he sen ham chu kwa chunga han fo sak vong mai hi anapa ma se angam si lo ati ngam tok akut pakhat chu choi kangin a han mer sak vongwonga chuta akut pha chu a hmuye chuk to in a han fo sak le vongwonga engma danglamna ala omlo manlai ang tho khan akut te chu ala nel thep mai ni heti ati lai mek hian man mo taka mi ron kal thom a hriat awangin a tho santa a chha lo le doctor hi man mo takin an ron tlan lut ngala Samson abul an ron then chuan meiche bula alo lading renga chu meichia chu nel lo mel zeta thir chung hian ala ron har chuak lo ni kha pindan khoya emo hruai ula aron har chua ma lo chu thatakin lo enkol ro aron ti doctor pa chuan rangfe hian ole kapu alo ti a mai khu na hlim kha alo la khu thalo ti Samson an a han sha chua chuan abula ding te hne na ka hrengei turanga in minron panani tu nge ani kalo thli thlai ni kha kan khonula chu ani ngei mai ma se kan in hmu lo na a rei to emani aron ti
tuna chuan Marisa ipo lo har chuakin an muttirna mi khwal pin dana chuan amu ha dam ri a enkol tu doctor khan ni khattal chu om ha dam hri se ti chuan ro rel tu chu mu sela ti in ama vil tu chha hlo kha acha a doctor in muturin cha ma se Marisa I ero chu lungmuangin amu thei chuang si lo Samson lo chuan engdang ma in aril ru alu tak tak theilawa amita tan chuan ani tluka mishing tling le moi hi an ommol lowani hetiang tak hian thom no tha le ro pui a in bel hi la mungai lo ma se a thom no hak chu in me ati ema atlei ro lai ai khan adu omzokin a shehialani Samson hi alo milianin alo ro pui mai anilowa pathianin ami Israel te tana athucha adu te dongsong tu bera ala omle zel bokani he ataksa sekle pian moina tiro pui zwal turin chunglam ro puina akhum tel boxi a mihring zinga michak ber chau po nilovin pathian engkim ti theya hlim thla hi ani ber hian alangani Marisa ichuan a omna pindan chungvel te chu uluk fe hian a han thlek kwala engtin nge helai mun hi aron wa thlen thei ti te angai to azuya nia he mun aron thlen chan hi thilpoi mo top khok zong ani nge mai ma se a han ngai to chetin fin thak lo ria washiat nate anei le no ani amangai Samson a hian tu nge ani alo ria em hre chuak ta se anui te ati zahia langem ti te chu a chhut neu maya an khwa a kor thui thiam ber ku chuak po ni se hetianga thingtlang thomno in bel chunga heti chen aron wak thleng te hi thiam lo ain ti tul maya achang le hetiang jin kong bi bo le vaivut khokara chuan thomno tha in bel tulin a shelo boxi tum se zong hei aya thomno moi le mitla deu han in bel tur te po anei ma na azak le in thiam lo chuan a khuma alu kham chu a han let ton thok thoka achang le aril ru in Samson a chuan ma na tang to in ama aya nula mel tha le du om alo lor fo to thina thomno anei nal ber po in lo in thuam se engte wala alo ngai vakin aring si lo chu wangin ani thingtlang nula ve mai te hi chu mana a thei hil dai to te aring bokani an han in ton dan la chu ngai to chhuwa ngam po nilo khopa za thak ani boxi ro rel tu ma a ni khoshelovin a han chat thale ngal veinen tu na tang chuan Samsonan a ming angai to chhuwa piangin anui tet thin to don ani hi ati a aril ru in he muna alokal chan a han ngai to chhuwa le chuan Samsona mit la turin he muna hian aron wak thleng ani lova ramle nam rong bol tur le Samsona hnena vau khan na thu petura local ani ti a in thre chuak le ta a chu wangin aril ru in ama le ama te a han in fui le ri thina hetiang hi abo ruak ton ni ma se Samsona a mangai na chu a chuai chuang si lova a in ngai to lungpuam chu amit tui aron parol le treu mai boka a khoma thu chungin a ipte a han jong thuaka aril ru a chuan thu tam tak alo thleng zut maya he muna aron wak thleng hlol mai hi aril rungai to swal wang anima na amu mang nem nge na tur zonga mahane dan thenga azokal te kha anun hlui phum bo uiluat wang te po ani thei tho bok aril ru in he muna ron kal hi achak luat to ka wangin angai to na chu alo mang phana chu mu mang chu zui zelin he mun thleng hian at aron so te po ni in a in ngai bokani aril ru chuan tu na at alo so to te hi atok to chu wangin he ro rel tu in ro pui tak tang hian zan thim phe na aruk te apu ru ka big bo dai chu afin thak berang ti ema chuan kei mei che thang tlom pakhat tel lo hian pathianin adu phot chuan Samsona hi engman ro mang po in avau khan thei chiang em ati a ti chuan azin kong ipte a athom ti chuan azin kong ipte a athom hno te chu benglu tin a khombola a phei khok chu rang takin a bunta a kal a in pe hno chuan a khombola a handing le hleka atiril chu a khur der maya a kong khar bula bading hnain pen thoma omlo te chu chik takin a han ngai thale te a
pon lama ama ang chia a thom lo ngai thave tu midang an om ti reng reng a hre si lo pon lama lo ngai thatu chuan a har lai ani le ni lo a lo ngai ththung ani dim thei ang bera kongkhar a han po hon meu chuan kongkhar ma chon chia ngoi renga lo ding ve mihring chu a hmuta phut maya samsona chuan in thlahung tak hian marisa katiboi lo chemo a han ti a marisa i chuan a kot khur zoi zoin a ma a lo ding samsona chu a han hui sana min lo ngai dam ro karon ti buai che ani hi ka kal le mayange aron ti a hetia soipa hian a ipte chu khain pindan zau taklama chuan atlan pheya samsona makti tak mitmeng chu mulo derin man mo zet hian chhuana tur kongkhar omna lam chu azong tarwai maya chhuana lam kongkhar omna arin lam kailon a chuan atlan thazela anunga samsona chuan hrilhai takin aron zui boka azuk phaka aban re ka azuk chel hnu chuan ka mangai khoya nge ikaldon engwangin nge heta hiani local ati chul maya marisa i chuan zakle she omti em in aban nget taka chel tu kut shol le chakzet chu a ena kalalpa min kaltir mai ro a hanti a tal chho tuma a han tal ngel po in a chel tu kut chuan a hum nget ting mai si a samsona shil haile maktilu tuk chu a thin rim lo chau hi ani to a amit meng mulo zonga a omlui tlat te po hi a hre thiam thei te tlat lo maya ti chuan ne takin amit meng le mai mu thei ngei turin marisa i chu a kwai herta a samsona mit meng a han mu meu chuan marisa i chu a khur der dera amit menga chuan kumtam tak mu alo chak em a mu ta ka wangin om ngai na a hretalo ani ber ome samsona chuan nget taka chel chung hian heti rengot hian kalbo le itumamo engtin nge heti chen ron kal theya heti maya mi kalbo san le mai itum thei a han ti tuara mangai na hrui hrual mihring mitin a hmu thei si lova phuardun mi pahnih te chu in matonin engchen nge an din an in hrelowa an ma ni a thinlung hliam ve chu tuar dunin mit le mita an in endun ta tlok maya tu ma chuan soitur ber thu an hrelowa an thinlunga thu in up chu thu in a soi chuak zawngem ti la soi har ani bok thu in a soi chua zo lo an in mangai na chu an lei ni lovin an mitin an in fa dun ta thungani chelova hun engemaw chen an in en no chuan samsona chuan akut chula thla in hun rei tak alo thak lel ngoi nula khabe chu a han dom chho saka marisa ipo in a mangai thilti tum chu haider phal lovin mai mit chingin samsona kut pha hlai taka chuan abiang chu angata rilruliam ator mek chu theingelin a han nui loi rama tuna zet chuan samsona do theina chuan atlin talo akut le lam chuan marisa ichu a om ngengin akwa a mui sen hiama chuan du tho takin a fo sakta vong maya voi khat fo chau chu du tok lovin a fop kham thei thot lova marisa ipo in mitui tlachunga lo chang le tin du tho takin alo pom ve ta a an top nu po in samsona chuan akwa chu tha mai phal lovin nget takin ala pom zui zela marisa i hnena chuan o marisa min chan chuak turin ilo fe chuaka ka kianga i om kum khwa to ang tiro a hanti a marisa i chuan in sut deuh hlap chung hian a hmangai ber dara chuan a hmai a phuma samson hnena chuan kapu chan chua tum cha ron fe chuak chu kanite meu mai ma se i kho harna laka chan chuak tur che alo kal chu kanilowa hetianga chan chua che hi katum lowasin alo ti a samsonan aron chan le ma chuan aron dak chuaka zamlo mel taka samsona en chung chuan pathianin min tirawanga local kani mumang dang dai tak kane wagin peniala po in inhena kal tur hian min tir bokani aron te a samsona chuan phok fe hian aron ena mumang iti elo eng mumang nge ni a aron ti deuh hu a marisa i chuan vau khan na mumang ani alo ti a marisa i akwa na kot chu tha dulin samsona chu a han hnung tol hreta
chik zetin a hmel chu a han bel chiang le te a Marisa i hena chuan ani le ti te heta hian thudun ila imumang chu min han hrilte aron ti a Marisa i chuan he mun thleng aron wa na chan zong te chu aril ru a chui kir chungin abula zol nei le rorel tu ni bok chu a en ran maya Samsona hena chuan kamumanga chuan mi pathum in lo ni a nang le mi pahni dang an ni pakhat jok mel chu ka hmu a pakhat ero chu a kut chau ka hmu thunga kut ka hmu chu mei che kut no tak ma se a tham ero chu ngetle na takani a kut tin sei taka chuan tharui chak tak azam tel nge a mel ka hmu chu mi hmu sit mang le nangma huat na akhat ani thung a mel ka hmu chu mi hmu sit mang le nangma huat na akhat ani thung anui mel chuan ramhuai zia akeng tela meichia in a tham nat po chele anui mel arap oma anui vel chuan ramhuai zataka nui mel a ang berin ka sia a hanti a Samsona chuan a thu hriat chu mak ati hle maya chhuat lam abi zong chuan a thil hriat chuan a thawa aron man hian a sheboka abula nula hne na chuan chungmi te chu tu te nge ishelovem ni aron ti a Marisa i chuan hlau thon hmel tak hian a thu soi chu aron chhun zom le ta a meichia le kut putu chu tu nge ani ka hre theilowa lo nui so tu che ero chu ka hria aron ti a chu mi hring chu tu nge ani a soi ma in Samsona chuan a thin lung rondek zor tu omina hria a zoi deuh saphian Josepha aron ti a ming a han lam zong ringot po in anun kal to te awanga in chirna na satakin aron tuam le a om anuam talo hle maya a hun kal to a kholo na le bo chiat na tam taka khan Marisa i hian Josepha mo a phur tir thuk hle ani ti Samsona hian a hre chuak ta a Josepha hian anupui zazelinen khan a in mel hriat tira no chizwar mare ipo kha alo hlui ani ti hi Israel nam zong in an hriat ba ka Philistia mi te po in an haibik lovani Samsona chuan ban angreng tak hian ma se khatiang thil te kha chu manlai thil hun kal liam to le kan nu chon dai to thil ania lom Josepha phei chu Hebrona ka omatang hian kalamule lowasin pathianin engwangin nge tu na taka minron vau kha nang le aron ti a ochwa ka tangin a anuam lo hle ani ti Marisa in a hmu hian a khongai hle maya amit meng khup deuh lu patang chuan ama ami chak chu azamani ti Marisa i hian a hre chiang em a nem tur le tanpui turin ti thei engma anei lo chu poi ati kher mai Marisa i chuan chu zong ka shebik lo pathian kong te hi akipako in engma ka shebik lovani he kamang ang che hi peniala po in alo mang ve boka ti chuan vau khan na pahni i hmu ti na ani chu aron ti le a Samsona chuan makti mel je thian nangma chau po ni lovin peniala po in alo mang ve boka mo aron ti le deuh hu a Marisa i chuan zoi deuh saphian o ni alo ti sepa Samsona makti lutuk thule hle theilo chu ronding chuakin pindan chunga chuan aveiton ta sek maya thlem tlak alani tak zetem ni tharau lama ala song noi em wangin he kan ram huai pa te hian alola nu chon lovem ni don ti te angai to a Marisa i thutna lama chuan ron phein mitmeng dul deuh rui hian anula mangai chu aron en le a Marisa i omna lama pheipa chuan ma se hei minveng tu angel ni turin pathianin nang aron tir che anilom ni ka pathian chuan chete tal chuan min lo la mangai ani don hi aron ti a Marisa ipo chuan Samsona kutron phar chu lo chel sakin o Samson a mangai na chahi alana se masin hei wau khan na hi pathianin akian santa cheti entir na ni lovin ilo inven nan ati ani zok chu wangin athu hi poisa la ti chuan ilo fingdon nia alo ti a Samsona chu ngoi rengin alu abu ngut ngota Marisa itu soi chu apom em a awau khan na po chu apom em bokani
pathian chuan alo la hmangai te meu mai tuna ama ading meichia a hmangai le thian thaber a han enjong ringot po hian pathian hmangai ne chu ama a hian pholanin a omin a hria ani abula chuan ron tol hnai le in marisa ikut chu la in a han mer sak le vong vonga marisa i hnena chuan nula ani le chu chau chu emni iron kal chan chu a han te a zammel takalo nui chung hian marisa i chuan pathian thu karon hlan chhong che ani chu ati a samsona chuan ani tak chu ani le marisa i thinlung zong zong ron lei bua in I inria em aron ti takhau maya samsona mitmeng marisa in hoisan a han tum chuan a hmai chu dam tak hian alo chel ngil saka abeng bula zukkun na in zoi sap hian soiro marisa min hmangai ni ti min han hrilte aron ti a tongkam ringot thian thinlunga thu omte hi asoi chua vek sen lo chang a om thina wangin marisa ipo in tongkam ai chuan chezia ashil ala thang jok aniang ngoi rengin samsona chu aron ko a hmoi chu a hmoya aron chuk to a amit tui chu dan rual lovin aron sur zung zung maya marisa in samsona mutura hebron khwa aron thlen tlai vek hian mi khwal dang te po samsona muturin he khwa a hian an ron lut ve mek bokani anni hi chu tolai lir thale changkang tak manga local anni awangin zora khonula ron thlen ma darkar engmo zat liamta khan he khopuya hian an ron lut to nge nge a Philistia sakor tolai lir ani awangin kho en laya wa in lan an du lova khwa an ngak thimte te ani samsona chen na in an va pan po hian fim khur takin ngoi rengin an pan pheya akong khar pui veng tu hne na wa in lan mai lovin mun pakhat a thlir nom na to katangin samsona khosak na in chu chik takin an thli thlai vela baria thale delili chuan khovela michak chung chuang khosak na in ni om re ngamoin an hmu ani ta ve ang khodang hoilek lovin an thlir dun tlok tlok mai ni tun theng hian delili hian samsona hi an nam mong hlim sak tu lo ni thin to ma se huat na pakhat ma ala nei ran lova an ram le nam thil te chu sira hnolin samsona zuna alo ral wai ve em ringot mai ni gaza hmuna samsona sapatal chiam te hlei hlei khan ama a hmu chak tir zuala engdang ma alung kham thei to lo ani ber ome samsonan gaza khopuya tanga an kongkhar pui aput po tak dai kha tuna an in hung na kongkhar pe tan alo manga ral khata tanga he kongkhar ro pui tak a han mu atang ringot po in delili chuan samsona chakzia chu an soi mai ayana sa ani aring ta hialani hetiang taka kongkhar pui lian le ro pui mihring pakhatin akoki apuchunga tlang le kong phiri tak tak apal tlang pui nu a he tlanga a han hung thei hi mak an tilutuk chu an chek tlok tlok mai ni baria tha chuan asakor tulai lir tuk ver tang chuan chu kongkhar pui in rel dan nget le rin om em te chu ari dan tur te a han hisab vela a zaw zong le a san zong te chu ana mai lo em si a hetiang thil ma ni chawa thui tak han pu thei Israel te pasal tha chuan tolol mu achak na chu azwal le sau mai ni hetia ama thil te ngai to a alo man hlel lai hian abulami ero hi chu ril ru ha emin alo om ve thungani an pani chawa hriat tham le khian baria tha chuan an soi mai aida in he pa hi alo rap thla kani hi hetiang mihring hruang hrau lutuk ma a hian mei khupa vakal ai chuan ngun na ma vau zam chi jok ani covering chilchak phur chung hian aron ti a delili chuan abulami chu en chuang lovin baria ngoi ta che kan la che don chawalom aron ti a nithum ze theprona acham no chuan marisa I chu an khwa zora lama samsona tir angin ropui takin akir le ta a Israel nam ro rel tu thazar hnuai tanga akir le meu chuan thom hnoman to tak tak nen a honga anu le apa te hne na hlan turin thilpek po engamozat apai pon hong bokani a ngonga chuan a hmangai ber ne na
an in hual na entirnan rang ka chak thi za pui omlo tak hi a or hong boka ani na taka chuan Samsona hian an in nei na tur thilte lo buai pui turin atir hong ani ber ome ti chuan kar tampo rial lovin ani Samsona po in kumkhwa a anu puetan Marisa I hon kirle turin zora aron pan ve don ani Marisa I atha liam hnu a hun ton te a han chui kir chuan heti te thuta a thin lung du thu sam a ma a aron in chop chuak tamai hi mak ati em maya nimin pia loka kha chuan a hmangai ber thlak lel na awangin lunglengin akur kha ani si a tuna zet chuan alung kham ber chu ata ani don ta der mai mi te du thu sam chu ata an lo ni ta vek maya pathian nam than te tharau le taksa chunga rorel tu ani a in ro pui le nuam bera khosa in tuna phei chuan a thin lunga a hmangai ber nula anei le ngal don ani si a heng zong zong ba ka hian an hmel makum hlun Philistia milian chuan tolol baria tha chu a meinen ama muturin Hebrona an omme kani ti te a shele zel boxi a baria tha meu veng tu omlova a meinen chawa mel mahmuna alo kaldana hian engdang ma ron kal chan lovin inrem na thuthung siam pui tura local ani ti a hriat reng boxi tuna zet chuan honrei tak Israel an opto hnu in inrem na siam pui turin Philistia chu an ron wak chuak ani si a tuna ro rel na pindana a thut lai ero hi chuan politics thil chu ngun taka ngai to adu awangin aril ru a Marisa I riak reng chu da thatri atum ta ani hemi tu pum hian a khon bol hole sumle pai en kol tu te chu beronin Israel tan malak dan thaber tur ni a an ngai te a soi pui hloma heng an thukhel zinga hian an sipai din mun te ba ka eile bara an din mun mek te chu chiangkwang takin an soi hlomani tuna po hian a khon bol le upa ten an hnam din mun chiang taka an tarlan na le khazial chu amal chunga ala phar duai nge ani chuwangin Philistia palai baria than inrem na thuthlung ronzia pui atum ani po in Israel nam din mun chiangkwang taka hriat chu ati mak mo a angai ani ti chuan a chhia hlo in baria than a hmudu ti aron soi rual chuan amal chunga le khazial lo phar te chu azial thasok soka an omna hmuna ada fel le ngal veka a chhia hlo hna chuan ron lu ti ro atita a Samsona hian baria tha hi mai chana voikhat ma lamulo ma se apian thatak le ramtan adin mun poimo tak chu a in me hle in ashia ani Philistia pasal thale huai sanin apin dan chung aron dai lai mek po hian Samsona chuan Philistia nam tha chung ko atanga ronji chuak ani ti hi achiang emin ashia ani baria than kongkhar aron pel ruala kun mewa chibai aron bugdana hian inrem na thu soipui tura ron fe chuak ani ti a hriat hle in Samsona hian alo hria ani baria tha hna chuan local hnai ro khai a hanti a baria tha aron kal hnai deuh hnu chuan Samsona chuan lalpa mingin chibai ka bu ka che alo ti a Israel nam ro rel tu som na ang chuan baria tha chu ron tol hnai le zualin kun chungin akut ding lam chu chibai buk entirnan a thinlung zona apom beya Samsona hna chuan dagona mingin chibai ka bu ka che aron tilet ve thunga Samsona chuan hoi hom chho in baria tha hna chuan gaza atanga ronkal in ni photanga in ronkal na te a hlat tham boka in ronkal na te a hlat tham boka in chaw viau ta ve ang aron tiluama heti taka alo hoi hom hian an khopui gaza atanga thirkong khar phui kha hriat chhuah tir ma se baria tha chuan hoi hom na alan tir thul chuang lova baria tha chuan gaza atang chuan ron kal love kan chen na sorek ruam atanga ron fe chuak kan niasin alo ti a Samsona bok chuan chuti chu chung kwa in ron thok chuak ti na animo aron ti le a baria tha chuan ni e ti chawin alo chang thunga
hetia anin biak zo hian Samsona chuan pindan enkol tu lam chu hoin alu a han bungata Samsona mit mei chu rang takamanin chia hlo chuan pindan pona baria tharon zui tu mei chia chu vashwai lut turin a chuak ta a rorel tu chuan mani in rin tok mel takin baria tha chu an inkom na pindan kil khata dokan sei tak in hun na lama chuan a in son puya an thut fel nu chuan chia hlo in no mo in wain tui tak hi aron sem ngal boka chutia wain adom lai mek chuan a chia hlo chuan pidelili aron ti a baria tha mei thui hruai chu pindana aron chom lut ta a Samsonan pindan chunga mei cheron lut a han mu ve meu chuan a kha a chi ta emo ti mai tur hian akata ho maya baria tha ang miro pui han chon chai tur om tok chu Samsona hian hailo ma se hetianga mei che tha chung chuang hi chu alo la suang to lok phabik lo aro rel na pindan enkol tu che hlo in aron chomlu mei cha chu chik em in alo thira apian sang thar mai khu tura sil korsen duk aron hak chunga ngun rabi lungmoi chei moi dang dai em aron bun tenen le atak sabuang thang mai chu a inchoi em maya Samsona thisen chu akhang zauta a voile khata marisa iwau khan na thu kha a han thre chuak thota aron bantu mei chakut no tak chu lo wan ve mai lovin kunin delili chibaile alo ti a apathian ming chal mewa chibai han buk chu om lo ria wa hriat na ane wangin apathian ming po lam ringam talo chuan delili chu alo kil mek do kan kil ve turin thutna ako mu ta zoka setana zin kong sakor baksam leng dor atlan chunga Josepha hi mengnur nung chungin achuanga thukul deuh dan chungin a he a petru treu boka a jacket toy hak chu thli tho in a len phedor dor mai ani tlan pel tak sakor tulai lira bungra phur chu tur fe hian aron ena tun tuma tuipui kam khwa te tlo a azin tum hi chuan hundang anglo takin azin na konga amamo thil te chau akengani a sakor tulai lir chunga chuan he azin konga a ei chop tur changthop tlemazong bong nu te khar le bong nu te bei tham zet te chu aphura heng athil phurte pa ka hian chhuat kil khata sa ip chunga chuan uil puan kopsinin naupang pakhat hi amu hil bor boka thasik chula thleng em lo ma se tuipui atanga thivot zet ron tho chuan khwa ativot em mai ni hun pa ngai dang ang chuni se Josepha hi hetiang khowata hi chuan awak chuak lek lowang ma se a hun ton hi amang an thlak lulai em awangin chutiang khowat po chu apoi sa hlei theilo aniber ome he sakor tolai lir chunga no pang hi kumsari chung zet chu alo enkol to a amel hriat le hriat lo te hna po he naw hi Samsona nupui achom tak jajeli ne na anfa angin asoi zela he naw pang hna po hian chu thu tho chu asoi bok thin ani tuna tan chuan he athuruk thuptlat hi an nam pasal tha Samsona laka ne na manrua anei chuna angai bok he naupang hi atet lai zong te kha chuan Samsona kong dal chuang si lovin aruk te a hne nalal lukhuma Josepha hian alo ngai thina he naupang om tur hian Josepha hian nau om tur meichia ala a zora khwa a ama ina aruk te in alo enkol lian ani heti chung zong hi chuan pon po chuak lovin a thei topin atap tom tlata an khotlang ro rel na thila takngial po atel ngai meu lowani tun azat chuan he nau pang hi alo twal chai ve thei to wangin Josepha tan hian aruk te akol alo har satial tiala ngai sak angai le zwalta ka wangin atan phurit pakhata alo changta a thilzir rual alo ni ve to awangin lekha azirna tur thlenga ngai ven chu a hunta in a sia a chutiang thlenga enkol po chu a hnial heklo he naupang hi enkol har sakhopin alo harta ti na lam ero anilo naupang mi zezoi ti zok zok lo le thil ngai to chik pe tak hi ani rewa hetiang mi zia alo pudai hi Josepha hian mak atile lingviau nge ani anu jajelika
mei che har wang ve tak thil poi sak nei tamte chiam lo ani ba ka thil ngai to pe lo mi ani a apa dik tak samsonala thluak aya ti hrola hausa mishing ani si a api le pu manole pirena itemi zia zaidam le mi ze zoi he nau pang hian aron phok chuak ve ni taberin sia ani anni no pa hi mishinga zonga zaidam le nun nem ril rungil le mi poi soi ngai lo an ni si a he api le pu te ne na an in thun zom na ero hi chu josepha chau lo chuan tu man apa dik tak hi an shet lo miaw wangin an sheve lovani he nau hian hanzil na tur le han hau na turin poi engma a khoi ngai lo wangin josepha hi ati hril hai thei hial zoka ma ni chau in ngai to mi mishing ani awangin he nau pang hi a hupura hlate khwa a thon zai a rel ta zo kani Israel ram opchunga chuan mi ngai ven a hlo sia wangin tu ngai ven phak lo na mun Philistia khwa a da bodai aril ruk ta zo ka he Philistia khwa a hian ramdang nau pang te chu choratan an du big em ani he nau pang hi zokshal ero chu atum hran lova lo en kol sak thei tu an om phot chuan lom man po thatok tak thlengin pek an yal lo zo ka engtin nge an lo chhor fa angin nge sal angin ti ero chu engma hriat zui atum bok heklo he nau hi nau pang ril ru nei tak ani awangin tuna azin konga po hian thil uluk taka ngai to angai zualin josepha hian asia ani he nau pang da bo tur hian tuna chuan man mo tut tut alangai lo ti chu shema se alo len chho zel chuan asum don na thenga alaron inrol theite po alau rum ruma chu wangin a hun rem chang masabera azin puita ani chutia hlate khwa ada bo nu chuan aveng te ne na chuan mitui ta chungin anjin konga savom kol nen an in tonga churam sa chuan apot somta angin soi aril ru kani athu soi an oi theinan an khopui thiam te po tong trai pui turin aso manga man laya josepha a unau ten an tiang khan akor pakhat chu pot thlerin kel thisenin abwal bok donani ti chuan he thisen hi ama le pathian chawin naupang thisen ani lo zia an sia anga athuruk chu thupin ala om donani heng athil ti turte hi angai to anon tlut tlut maya he azin konga po hian phur taka kaltir theitu ani bok a hi sabdan chuan gaza khwa chu thimhnu hretin an lu tanga kulkong khar puibula no chi zuar mari i khwalbu ka an in ngat donani hon he no chi zuar nu hian he nau pang thon bo konga po hian apui thei nge a ring bok he no chi zuar samseni khwalbu khi abik bo nu a po avoi khat thlenna ani chuang lo samsonan he kul kong khar pui aruk bo nu atang khan kum khat chung vel jet chu Philistia mu a josepha hi a in lar ngam to lova mithen khatte phei chuan josepha hian samsona kutpal atwarta emo anti hial manani ani na taka chuan Israel mel makum hlun Philistia mi te laka hetia a in thiar filim dai hi josepha hian atifu em zo kani tuna chuan samsona chu Israel te ro rel tu a omin Philistia mi te indo na muala ati mual photak zeu zeu wangin le Israel mi sumdong chia antuk angte pethei te chu Philistia mi ten an mu mo to bik lem lo wangin hetiang hian josepha po hi aron in lar ngam le ta ani athutna atang chuan chuata naupang mukom reng chu le hoin a han thir non le a khovel nun rong takkara han phum bo mai tan chuan alainat omlua in asia a khovel bol hlo na te tem ve to tura han se zol chu angot mai tan chuan apam mai lua in ashebokani athil ti turte a han ngai to chwale chuan hetiang thil rap thak ti tura ma a han lamai theite hi mak ain ti em mai ni asang chuan ama po hi a in the thiam thei bik lo ama chuan mishing pahni omin a hrethin ami ze pakhat jok anau pantet layami chu athin lung chung kil khata thilek lekin ala al teng tenga chu ami zia athatna in phum chun tlem te chu ani ami ze pakhat jok tuna ami ze thalam uplum lek lek tu jok ero chu tuna apui tling mi zia
mi ze kha huat na le bol hlo na akhat hi ani he ami ze thalo zok hian anuna ani telin mun alwa thuk zok le ngala ami ze thazok khachu mu turin a om to lo ti ila aswal tampui om love hunrei fe tang to khan josepha nuna thil tha mu thei om chun chu tuna atolai lir chuata let reng naupang ril ru thiang hlim takhi ani he naupang hian voi tam tak chu anaupan lai a hriat chhuah tir thin wangin that du na ril ru te po alo nei pha ve thin ani hetia tui taka han mu bor thei mai te hian josepha ril ru hi atilom hle maya athil tum te po hi angai to non tir le pha nasa ani asakor vuak na shui fiak chuan asakor chu a han vua a gaza khopui lam chu an pan zela gaza khopui an thlen huna chuan chutiang ril ru te chu pai bawin athil ti tur chu puitlin ngei a in be seya athil tum bol hlo tak te chu Israel ram ri kana Philistia ram chung adai che atang hian aru le sau thin reng ani oleti khan episode rukna atan chuan lodu tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode sarina min lo ngai thak sakle theu don nya